İkinci videoma hoş geldiniz. Burada gerçek sızma bal var. Bu da çam balı. Yeni aldım, daha yeni sıkıldı. Burada ladin ağacından topladığım taze filizler var. Bunlardan balınla beraber öksürük ilacı yapacağım. Çok faydalı. Bu da ince sinir otu. Gördüğünüz gibi böyle dün toplamıştım. Kremi yaptık. Tabii o videoya sığmadığı için tekrar bir video çekmek istedim. Bu sinir otu, yani muz otu, kuzu dili, çok çeşitli yörelere göre isimleri var. Bu Almanya'da çok var, böyle ince, çok faydalı bir bitki. Öksürük şurubu olarak kullanılıyor, böcek ilaçlarına iyi geliyor. Mide hastalıklarına, kalp hastalıklarına da saymakla bitmez. Yani vücuttaki kanseri bile yok ediyor. Bütün her tarafta çokça var bundan. Eczanelerde bile bunun şurupları satılıyor öksürük için, soğuk algınlığı için. Şimdi ben bunun doğal olanını yapacağım sizlerle beraber. Umarım faydalı olurum. Evet arkadaşlar, şekerli suyumuz kaynadı. Ben de bu muz otlarını, yani spitzwegerikleri doğradım. Şimdi içine dolduruyorum onun hepsini. Böyle çokça koymak lazım. Şekerli suyun içine. Çünkü şurup olacak. Öksürük şurubu. Biraz buradan bir kaşık alayım. Şöyle karıştırayım. Evet. Çok güzel oldu. Çok az bir faydalarını okuyayım. Şiddetli kabızlığa iyi gelir. Mide sorunlarına iyi gelir. Baş ağrısını yok eder. Gaz giderir. Astım tedavisinde çok önemlidir. Astım, bronşit, soğuk algınlıklarında. Ve bu bitki diyor burada. Bu bitki ve balla karıştırılıp yenildiği zaman akciğerdeki balgamı söker. Ateş düşürücü özelliği vardır. Cilt hastalıklarına iyi gelir. Cilt problemlerini yok eder. Ayrıca enfeksiyon hastalıklarında çok iyidir. Bu bitki vücuttaki gazı atar, vücuttaki kötü bakterileri atar. Bu bitki, şimdi şu anda yaptığımız bitki ve solucanları, vücuttaki solucanları, yani bağırsak kurtlarını yok eder, mide kurtlarını yok eder. Zararları da şunlar: sadece aşırı tüketildiği zaman ishal yapar. Başka hiçbir ziyan etkisi yoktur. Kolesterolü düşürür, şekeri düşürür. Çünkü sindirim sisteminin uyarıcı özelliği vardır. Sindirim sistemini çalıştırır. Bağırsaklara çok iyidir, mideye çok iyidir. Mide ülserine iyi gelir. Daha yani saymakla bitmez, o kadar çok ki. Yani kötü kolesterolü düşürür, vücuttaki kötü yağları eritir. Ama bunlar nasıl olur? Yani günde mesela bu ben kurutulup çay olarak tüketilebilir. Bu sadece öksürük için, şekerlidir. Şeker hastalarına dikkat etmesi gerekiyor. Aslında ben de yapmazdım ama göstermek amaçlı yapıyorum sadece. Çünkü bu çay olarak tüketilmesi daha iyi. Ama öksürüğü düşürüyor yani. Şimdi içine limon katacağım. Biraz piştikten sonra yine bu benim ladin ağacının filizleri var. Artık sona eriyor. Hemen yaparsanız iyi olur. Bu da çok iyi ateş düşürücü özelliği var. Boğaz ağrısına iyi geliyor. İltihap sökücü özelliği var. Bu da çok iyidir. Soğuk algınlıklarında kışın çok iyidir bu da. Evet, şimdi bu kaynasın. Bu biraz kaynadıktan sonra 48 saat beklemesi lazım. 48 saat bekleyecek. 48 saat sonra görüşürüz. Ben limonlarını da atayım. Biraz sonra bunlara limon da atacağım. Evet, kaynaması durdu. Şimdi biraz bu ladin ağacının filizlerinden içine atıyorum. Beraber dinlenmeye bırakacağım. Bunun kaynamaması lazım. Böyle özü çıksın yavaşça. Çok kaynarsa çok acı olur. Evet, karışımımız 48 saat bekledi. Bir gün dışarıda kaldı. Hava çok sıcak olduğu için bir gün buzdolabına koydum. Şekerli karışımımız. Şimdi onu buraya hazırlamış olduğum bu süzgeçten süzeceğim.
Şimdi bunun zarfını iyice bastırıp böyle gözünü çıkarayım. Haşlanmış gibi oldu. İçinde bunun limon var, ince stirotu var. Ladin ağacının, yani çam ağacına benzeyen ladin ağacının, böyle göstereyim. Onun küçük filizleri var böyle. Bu var. Çok güzel. İkisi de çok faydalı. Öksürüğü kesiyorlar. Boğaz ağrısına iyi oluyor. İltihap giderici. Bronşiti düzenliyor. Çok harika bir içecek ama çok şekerli. Evet. Karışımı süzdüm. Böyle rengi çıkmış. Çok güzel bir şurup. Onu şimdi bu kabımıza alıyorum. Sonra şişelere dolduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi şişeleri böyle dolduruyorum. Sonra pastörize yapacağım. Doldurdum. Burada bir küçük şişemiz var, onu da doldurayım. Sonra pastörize yapacağız. Tamam. Biraz daha var. Kavanozlar. Evet, derin bir tencereye koydum. 20 dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Pastörize olması lazım. Kışa kadar saklamak için. Evet arkadaşlar. Bu mücver ağacı çiçeği. Bu nane. Bu da limon melisa. Bunları da atıyorum. Güzel bir içecek yaptım. Buz da atabilirsiniz. Ben buzlu pek sevmiyorum. Yaz ayında serinlenebilir. Evet arkadaşlar, şurubumuz da hazır. Biraz sıcak. 2 tane kavanoz çıktı, böyle bir büyük, bir küçük, bir büyük, bir küçük de böyle şişeler çıktı. Bunları yaptım, hazırladım. 2 gün beklediler, sonra süzdüm. Sonra bir tencerede 20-25 dakika kadar kaynadılar, pastörize oldular. 1 sene kadar bekleyebilir, konserve gibi. Biraz da kalmıştı, ondan da kendime böyle bir içecek yaptım, gördüğünüz gibi. Bu şekil. Böyle. Bu içeceğimin içine, yani istediğiniz şeyleri katabilirsiniz. Ben içine mücver ağacı çiçeği kattım. Bu şekil görünüyor, tanırsınız. Bizim orada buna patlangıç derler. Bunu çiçeğinden koydum. Limon koydum, melisa koydum, nane koydum, meyve doğradım, biraz mineral vasa koydum, biraz da bu şuruptan koydum. İçine çok lezzetli bir içecek oldu. İşte burada kremlerim var. Burada balla karışık yaptım çünkü burada yazıyor. Eğer diyor bu ince sinir otunu balla karıştırıp da yerseniz çok sağlıklı bir solunum yolu sağlarsınız. Solunum yolunu açar. Vücuttaki, mesela hasta olduğu zaman insan ateş düşürür, balgam sökücüdür. Normal şeker hastalarının yemekten sonra gelirlerse eğer, kötü yağları, vücuttaki kötü yağları attığı için kolesterolü düşürüyor ve şekeri düşürüyor, tansiyona yardımcı oluyor. Vücuttaki tümör hücrelerini öldürüyor. Yani kanser hücrelerini öldürüyor, yani kanser olmadan önce. Şeker hastalığına iyi oluyor, bunu da söylemiştik. Daha birçok faydaları var, saymakla bitmez. Tıbbi bir bitkidir. Evet. Daha yani uzun yazıyor, hepsini burada okuyamam şimdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.